Ka seiñ kiwa kreh muster roll wa tip kam ka All Jaintia Muster Roll Workers and Labour Union Central Executive Committee, hadien wa da dep pynskhem ko ya i rai wow lai yakhih chah thngan beit ha Shillong ha ka 17 tarik uni u bnai, neibynta u dawa ya i hok na ka sorkar hajrong i pynslem wow pynku bai nongsngi, variable dearness allowance, ka basic floor rates, i wym pu em pynkreh kam ya ka RCW ha ka chnat PHE la 28 snem wa kiwi. Ynne ka sngi wan da lai tia syndet ki cha ka yung kreh kam u Deputy Commissioner ka West Jaintia Hills District ha Jowai, yow phah ka chithi pynkynmoo cha u Montri Rangbah ka sorkar jylla u Conrad K Sangma, lyngba u Deputy Commissioner. Heini i lai tia syndet da yahkhmat da ka President ka Mary Shangpung, ka Secretary ka Wiketwell Rumut, deilang kiwa boon ki dkhot, deiwa rah lang ki leh ya ki placard wa thoh ya ki kyntien dawa na ka sorkar, wow pynyoh smat noh ya i dawa yong ki chwa ka 17 tarik. Hadien wa da poi ki haphrang ka yung kreh kam u DC da e lad u psiah li thoh chithi, du katto katni ngut donhi kiwa yahkhmat. Wei da khang noh ya ka kit katwa kiwa boon ki dkhot wan yeiñ ki cha kylla kit yow yang ya kiwa yahkhmat. Wan u, wan u da katæ ka jingmaya ka yong u, wa u khut ya kitæ kiwa da pyndep ya ka kamram ka yong ki, kiwa da pynkhreh, kiwa da yang yong ki ya katæ ka sngi. Tæ wan u, u khut u ya kitæ da ka jingmaya. Katno sñiaw suk sñiaw kmen hawa u Trai Jisu yong i, da katæ ka jingmaya ka u khut u ya kitæ kiwa ap, kitæ kiwa da skur, kitæ kiwa ngait, wa kitæ kiwa leh. Tæ u him mo na ka tieng ke u Blai, na ka chithi kawa nyngkong u apostol cha ki nong Thessaloni, ka lynnong kawa 4, ka dkhot 1, u him o kawa 16, 17. Ka dkhot kawa 16, 17. Kani toh katæ kawa u pynsñiaw e phi, khadiak phi e, u pynsñiaw e phi. U pynsñiaw e phi. Ham ko bai, ham wi. Ham ko bai.